Hello, good morning, everyone. How are you? It's at a few minutes, we'll start English text grade 10, unit 10 to 12. You can see my live streaming on Facebook page or YouTube channel. Okay, let's start. Unit 10, food safety passage. All living beings need food. Plants in, yesterday night. Safety, what do you need? Other growth, our body exposed to white meat, vegetables, ice cream, cake, peanuts. Uh, oh, sorry. So it's a food cycle. Yes, the previous unit is the food cycle. Food cycle. Yes. Now is a food safety is isolate other topics. Okay, all living things need food. Plants need food, animals need food, and human beings also need food. But what's food? What do we need food for? What kind of food is good for us? What kind of food is not good for us? What's food safety? Read on to find the answer to those further questions. What's food? Food is something that we eat or drink. Rice is food. Make it food. Make is food. Bread is food. Butter, cheese, vegetables, beef, mutton, fish, fruits are all foods. In fact, water too is food. What do we need food for? We need food mainly for health, energy, and growth. Our body needs a daily supply of the starch, sugar, proteins, fats, vitamins, and minerals. All these can be found in the food we eat: rice, wheat, potatoes, eggs, chicken, beef, mutton, fish, vegetables,
and fruits contain one or more of those. Sometimes, however, we eat or drink something not for our health, but just for the pleasure of enjoying the taste of something such as ice cream, cake, peanuts, or popcorn. The more active we are, the more food we need. What kind of food is good for us? Fresh fruits and vegetables are good for us because they contain vitamins and minerals. Eggs, milk, cheese, fish, chicken, beef, and mutton are good for us because they contain proteins. Rice, bread, and potatoes gives out the carbohydrate for the starch and sugar we need for our daily activities. One thing we need to be careful about is that we should never eat more than we need. After all, too much of anything is not good. All doctors advise us to have a balanced diet. A balanced diet is a combination of the correct types and amounts of food. If we have a balanced diet, we get the right amount of vitamins and minerals for each day. What kind of food is not good for us? Any fruit or vegetable that is not fresh is not good for us. Any fish or meat that is not fresh is not good for us. Any vegetable or meat that is not well cooked is not good for us. Too much of one kind of food is not good for us. Generally speaking, any food that makes us sick is not good for us. For example, certain mushrooms and certain types of seafood can make us sick. That's they make us vomit after eating them, and in certain cases, can make us break out in rash. This is commonly known as food allergy. In some cases, a wrong combination of food can cause food poisoning and even death. Moreover, many preserved foods such as corned beef, canned sardines, tuna, sausages are not advisable. So are artificially flavored fruit juice. All those canned fish or meat and flavored fruit juice contain additives and colorants, which are chemicals that can be harmful to our health. Furthermore, many farmers today use chemical fertilizers and pesticides for good reasons. But in most cases, such fertilizers and pesticides, pesticides are overused. As a result, the vegetables and fruits fruits that we eat can contain traces of fertilizers and pesticides. Pesticides. All these are harmful to health. What's food safety? Food safety means food that's safe to eat, food that will not be harmful to our health. This means that food right from its production to our dining table must be hygienically handled. This means that the vegetables and fruits we buy should not only be fresh but also free of traces of fertilizers and pesticides. Similarly, the meat we buy should never be from diseased animals. Canned meat, fish, fruit, and vegetables, as well as flavored fruit juices, should contain as little additives and colorants as possible. Many many countries have a department known as Food and Drug Administration (FDA).
The department is responsible for the safety of food and drug in the country. Nevertheless, we ourselves must do our best to look after our own safety by having only 45 fresh fruits and vegetables, only one cold meat or fish, and a balanced diet. Unit 11. The Nakha, uniquely Myanmar. With the booming of the beauty industry, there are more choices for beauty products such as makeups, lip care, mask, creams, moisturizers, spray, deodorants, aftershave balms, and countless others than in the past. In spite of new products and brands being created every day, the Nakha is a unique beauty product of Myanmar. It's inseparable from the daily life of most women in Myanmar. In other countries, it's used mostly for medicinal purposes. Only in Myanmar is it used mainly as a cosmetic. In Myanmar, the Nakha means different things to different groups of people. To Myanmar children, it means just paste their mothers smear on their faces and bodies after a bath. To beauty conscious young ladies, a thin layer of the best quality Nakha apply to their faces somewhat covers pimples and on their faces. It also keeps them sweet scented, cool and fresh the whole day. Some young ladies find time to make decorative patterns such as that of the leaf or flower. To teenage boys, the necklace helps then hide the ugly pimples that begin to appear on their faces just at the age when they want to look handsome. To older women, Tanaka makes them feel protected from getting wrinkles and wrinkles. To those who had to toil in the paddy fields or sell things in a tropical sun, a thick layer of the Tanaka definitely serves as a sunblock, protecting their faces and limbs from sunburn. To a young man returning from a visit to urban Myanmar, a sizable piece of the necklace serves as a cherished gift for his beloved. To indigenous medical men, the roots of the necklace trees are of much value as they form important ingredients in some medicines. And what might the necklace mean to a foreign woman visiting Myanmar for the first time? She is likely she is likely to be bewildered to see most Luger women with yellowish patches on their faces and arms. She will likely ask a person nearby what those yellow patches are. She will, of course, be told that the yellowish patches are paste from the dark of the Tanaka, bark of the Tanaka tree. She may even be told that the paste is obtained from grinding the bark of the banana with a bit of water on a chowpien, a piece of the flat stone. At the same time, she's likely to learn about its many benefits. The nakal comes in different forms of size, from pieces cut from the slender branches to huge trunks, which look like logs for the fireplace. It's also available in the form of small cakes, creams, lotions, and powders. Today, the appears with fragrance
of flowers and fruits is available on the market. Today, many forms of beauty products may complete with than a car, and many young and old Myanmar ladies may show preference for Western dresses and beauty products. But many of them may still continue to rely on the power of the Nakar for their beauty and comfort. Currently, the Nakar is exported in the form of cakes, creams, and powders. There, Myanmar entrepreneurs who are doing their best to promote the sale of the Nakar broth. This will surely have the world to recognize the Tanakar as a Myanmar cultural heritage. It might even convince non-Myanmar women that Tanaka is good not only as a cosmetic but also as a skincare product. Next, Unit 12, last unit for the text. What about urbanization? That's that unit topics. The topic is for the environment. The war, the war, urbanization is noun form of the verb urbanize, and urbanize comes from the adjective urban, which means or of or in a city or town. The symmetric diagram below should have you see how those three words are related: urban, urbanized, urbanization. As most of us know, we people living in the countryside often leave their rural homes to live in towns and cities. Thus, urbanization is the process by which more and more people leave the countryside to live in cities. Causes of urbanization. And these reasons may be political, economic, or social. However, the root cause is the natural desire of humans to look for greener pastures. This means that as human beings, we wish to be better. That we wish to get more and more, rise higher in rank, and so on. And this makes us to switch from one job to another, or move from one place to another, or give up one method and try something else. For example, people who are already rich still wish to be richer and richer. So, what do they do? They buy out the land in the countryside and establish modern livestock and dairy farms. The rural farmers of that countryside begin to find it more difficult to earn enough to meet their daily needs. So what do they do? They move to towns or cities to find new forms of livelihood. Here, the reason is economic. Sometimes, in some parts of the world, because of war, all the people of a village are required to abandon their homes and find somewhere else to live. Here, the reason is political. The number may not be large, but there are rural families who move from the countryside to towns and cities where there are better schools, colleges, and universities for their children, as well as better hospitals, healthcare centers, and other medical service provided for the entire family. In such a case, the reason is social. Advantages and disadvantages. Urbanization certainly brings about many advantages, such as a greater number of hospitals and clinics, all better equipped and better staffed with specialists. A greater number of educational instructions, such as schools, colleges, and universities, and infrastructure more advanced than the one in the countryside. And of course,
all the urban comforts and conveniences such as recreation centers, libraries, museums, parks, beauty salons, hotels, and restaurants. These may be classified as economic and social ills. One of them is the growth of the slums where people live in shanties and hovels, and sanitation is inadequate. Then there are problems of employment, overcrowded living quarters, traffic congestion, and air pollution. There is also a rise in the cost of living and also a rise in urban crimes such as mugging, stealing, drug abusing, prostitution, and murder. As a result, the urban areas are not as safe as they used to be. Some solutions to those problems of urbanization. With more or more people from the countryside coming to stay in towns and cities, good housing plans should be drawn up and implemented. To solve that employment problem, private investments may be encouraged in order to create more jobs. The police force may need to be expanded in proportion to the increase in population and crime. Means to control the influx of people from the countryside may need to be adopted. Final observation: whether we like it or not, whether urbanization is good for or bad, it's part of our modern life. It's ours to make the best of it. အဲ့တော့ဒီ grade 10 12 units ကိုဒါဒီမှာreading ပေါ့နော် reading နဲ့စခဲ့အဲ့တော့ဒီ unit တွေရဲ့ passage တွေ paragraph တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နည်းနည်းအကြမ်းမြင်လေးကျွန်တော်တို့လေ့လာကြည့်မယ် The word urbanization is the noun form of the verb urbanize, and urbanize comes from the adjective urban, which means of or in a city or town. မြို့ပြအဲ့တော့တဲ့ကျွန်တော်တို့ the word urbanization ဆိုတာတဲ့ဒါ noun form ပေါ့ဒါကတော့ grammatically ဒီဟာလေးပြောတာနော်မြို့ပြတိုးချဲ့ခြင်းနော်မြို့ပြချဲ့ထွင်ခြင်းဆိုတဲ့စကားလုံးဒီစကားလုံးမှာတဲ့ urbanization ဆိုတဲ့စကားလုံးမြို့ပြချဲ့ထွင်ခြင်းဆိုတဲ့ဒါ urbanize ဆိုတဲ့နော်မြို့အားတိုးချဲ့သည်နော်မြို့ကိုကျေပြန့်စေသည်ဆိုတဲ့ urbanize ဆိုတဲ့ verb form ရဲ့ noun form ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ urbanize ကလည်းဘယ်ကလာလဲဆိုတော့ and urbanize comes အဲ့မှာကျွန်တော်တို့compound sentence ပေါ့နော် comma and နဲ့ဆက်ထားတယ်အဲ့တော့ urbanize ဆိုတဲ့စကားလုံးက what အနေနဲ့ပေါ့နော်သူကဒီမှာတကယ်တမ်းကျတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီနေရာမှာ grammar သဘောမျိုး urbanize ကို verb ကြီးကဘာလို့ subject နေရမှာလဲဒါကတကယ်တမ်းကျတော့ what အနေနဲ့ပြောပြတာဒီစကားလုံးဟာတဲ့ဘယ်ကလာလဲဆိုတော့ comes from the adjective urban နော်မြို့ပြဆန်သောနော်မြို့ပြဖြစ်သောနော်မြို့ပြဖြစ်သောအကြီးကျယ်သောနော်ဘာလဲဆိုရင်မြို့ပြအင်္ဂါရဲ့နေပြည့်စုံသောမြို့ပြဖြစ်သော adjective ဆိုတဲ့ urban ဆိုတဲ့စကားလုံးကနေတဲ့အဲ့ဒီတော့ဆိုဘာလဲဆိုရင်တဲ့ which means of or in အဲ့တော့ဒီမှာတဲ့သူကပြောချင်တာကဘယ်လိုအဓိပ္ပာယ်လဲဆိုတော့ urban ဆိုတဲ့စကားလုံးကတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပြောရမယ်ဆိုတော့ of or in ဆိုတာကဒီနေရာမှာနော် preposition နှလုံးပေါ့ of ရဲ့ in နဲ့ပေါ့ of ပဲပြောပြော in လို့ပဲပြောပြောတဲ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ of a city လို့ပဲပြောပြော of a town လို့ပဲပြောပြော in a city လို့ပဲပြောပြော in a town လို့ပဲပြောပြောတဲ့တကယ်တမ်းကျတော့ or နဲ့ပေါ့ရှေ့ or နောက် or နဲ့ပေါ့မြို့တော်ကြီးပဲဖြစ်ပါစေမြို့ပဲဖြစ်ပါစေပေါ့နော်အဲ့ဒီနေရာ၏နော်အဲ့ဒီနေရာမြို့တော်ကြီးရဲ့ဒါမှမဟုတ်မြို့ရဲ့မြို့မှာမြို့ရဲ့ဒါမျိုးလို့
ပြောခြင်းဖြစ်တယ်တဲ့ adjective form ဖြစ်ပါတယ် The simple diagram below should have you see how those three words are related အဲ့တော့ဒီစကားလုံးသုံးလုံးစစချင်း urbanization ပေါ့နော် urbanization ဆိုတဲ့ noun form ပြီးရင် urbanize ဆိုတဲ့ verb form ပြီးရင် urban ဆိုတဲ့ adjective form ပေါ့အဲ့ဒီစကားလုံးသုံးလုံးရဲ့တဲ့နော်ဆက်ဆက်မှုနော်ဆက်ဆက်နေမှုနော်ဘလို့ဆက်ဆက်နေတယ်ဆိုတာကိုတဲ့မင်းတွေးဖို့ရန်အတွက်အောက်ကရိုးရှင်းတဲ့ပုံသဏ္ဍာန်လေးတစ်ခုကိုတဲ့ရိုးရှင်းတဲ့ဒီစာတန်းလေးတစ်ခုကိုတွေ့ပါလိမ့်မယ်တဲ့ urban urban ဆိုတဲ့ adjective ကနေ urbanize ကိုလာတယ် urbanize ကနေပြီးတော့ urbanization ဆိုတဲ့ noun form ကိုလာတယ် as most of us know ကျွန်တော်တို့တွေသိတဲ့အတိုင်းပါပဲတဲ့ people living in the countryside often leave their rural homes to live in town or cities အဲ့တော့ကြီးလက်မှာနေတဲ့ပေါ့ rural ဆိုတာ countryside ကမြို့အပြင်ဒီ rural ဆိုတာကျတော့နည်းနည်းကြီးလက်ပဲပေါ့အဲ့တော့မြို့ပြင်ကြီးလက်မှာတဲ့နေထိုင်တဲ့လူတွေဟာဆိုရင် leave their rural homes အဲ့ဒီကြီးလက်တိုးရွာမှာရှိတဲ့နေအိမ်တွေကို leave နော်ထားခဲ့ပြီးတော့စွန့်လွတ်ခဲ့ပြီးတော့တဲ့ to live in towns and cities ထားခဲ့ပြီးတော့ leave to နော် leave to စွန့်ထားခဲ့တယ်ခြံထားခဲ့ပြီးစွန့်လွတ်ခဲ့ပြီးဘယ်ကိုသွားမှာလဲဆိုရင် to live in towns and cities မြို့ပြကိုနေထိုင်ဖို့အတွက်သူတို့ရဲ့ကြီးလက်ကအိမ်တွေစွန့်ထားခဲ့ပြီ thus ဒါကြောင့်မို့လို့တဲ့ urbanization is the process by which more people leave the countryside to live in cities အဲ့တော့မြို့ပြချဲ့ထွင်ခြင်းမြို့ပြကိုကြီးထွားစေခြင်းဆိုတဲ့ဥစ္စာကတဲ့ဘာလဲဆိုရင် the process နော်လုပ်ငန်းစဉ် by which more and more people လူကြီးများတဲ့များစားဟာဆိုရင်တဲ့ဒီမြို့တော်ကြီးတွေမြို့ပြကြီးတွေမှာနေထိုင်ဖို့အတွက်နော်မြို့ဒီကြီးလက်တွေကိုတဲ့နော်ကြီးလက်တွေကနေစွန့်ခွာပြီးတော့လာခဲ့တဲ့လူတွေများလာတဲ့ဥစ္စာတွေအတွက်ကိုစီမံရတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ကို urbanization လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ causes of urbanization မြို့ပြချဲ့ထွင်ရတဲ့အကြောင်းရင်းတွေဘာလဲဆိုရင် and these reasons may be political economic or social အကြောင်းအရာသုံးခုရှိတာပေါ့ political reason ရှိမယ် economic reason ရှိမယ် social reason ရှိမယ်အဲ့ three reasons ရှိကြတယ် however တိုးတော်ကြလေးပဲ the root cause is a natural desire of humans to look for greener pastures နော်အဲ့တော့ဒီအကြောင်းရင်းဒီအကြောင်းတွေရဲ့ဒီအကြောင်းတွေရဲ့ရင်းမြစ်ကတော့ natural desire of humans လူသားတွေရဲ့သဘာဝလူလားချက်တောင်းဆိုမှုကိုပဲပြောတာ to look after greener pastures အသက်ရှည်စွာနေထိုင်နိုင်ဖို့ look for နော်ဘာလဲဆိုပို့ပြီးတော့ဘာလဲဆိုရင်ဘုဒ္ဓနာကြီးလည်းကျယ်ပြန့်မယ် greener pasture နောက်ပြီးတော့မြို့ပြကိုရောက်တယ်ဆိုတာねမြို့ပြဘာဆိုရင်တီးတဲ့ပို့ပြီးတော့မြို့ပြဟာလာဘုဒ္ဓပဲဖြစ်စီကိုယ့်ရဲ့ပညာရေးကျန်းမာရေးစီးပွားရေးစသဖြင့်အစစသောကဏ္ဍတွေအတွက်ကပို့ကျေပြန့်တဲ့ဆောင်းချောက်မှုမျိုးရှာဖွေနိုင်တဲ့နော်ရှာဖွေနိုင်တဲ့နေရာဖြစ်လို့တဲ့လူသားတွေရဲ့သဘာဝလူလားချက်အရာဖြစ်လာခဲ့တာပါတဲ့ဒါကတကယ် basic cause ပဲတဲ့ root cause this means that as human beings လူတွေရဲ့စန္ဒလူတွေရဲ့ဖြစ်ချင်တဲ့အရာတွေလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်တဲ့ we wish to be better ကျွန်တော်တို့ကဘာလဲဆိုတော့ပိုကောင်းတဲ့အခြေအနေမျိုးကိုလိုလားတယ်ကျန်းမာရေးဆိုလည်းပိုကောင်းပါနော်အဝိဒါစားတာတော့တာနေရတယ်ကျန်းမာရေးလည်းပိုကောင်းပါစသဖြင့်ပိုကောင်းအောင်ကမြို့ပြကိုချင်းကပ်လာကြတယ်တဲ့ကြည်လက်ကိုဆွန့်လွတ်လာကြတယ် that is we wish to get more and more rise higher in rank and so on we wish to get more ပိုပြီးတော့လိုချင်လာတယ်နော်ရချင်လာတယ် and more ဝင်လည်းပိုပြီးတော့ရှာချင်လာတယ်
နော်ငွေလဲပို့ပြီးတော့ရှာဖို့ရှာလိုက်ရှာရင်လာတယ်ရှာဖို့လည်းလိုအပ်လာတယ် rice hair in rain နော်လိုအပ်တယ်ဘာလို့ဆိုကိုယ့်ရဲ့အဆင့်တန်းကိုယ့်ရဲ့အဆင့်တန်းကိုလည်းပို့ပြီးတော့မြင်မာတဲ့မြင်မာအောင်ဟလာကိုယ့်ရဲ့ပို့ပြီးတော့တိုးတက်အောင်သာပို့ပြီးတော့တိုးတက်အောင်သာဖြစ်ချင်လာကြတယ် and this makes us to switch from one job to another အဲ့တော့အလုပ်ကိုတစ်ခုကနေ switch from one job to another တစ်ခုကနေနောက်တစ်ခုနော်နှစ်ခုသုံးခုလေးခု or move from one place to another အလုပ်တစ်ခုကနေနောက်တစ်ခုတစ်ခါတနေရာကနေနောက်တနေရာခြားတနေရာ or gives up the one method or try something else ဒီနည်းနဲ့မရရင်တခြားနည်းစသဖြင့် for example the people who are already rich still wish to be richer and richer အဲ့တော့ချမ်းသာပြီးတဲ့လူတွေကလည်းဗာလဲဆိုရင်ပို့ပြီးတော့ဒါလွယ်ဝဖို့ချမ်းသာလိုကြတယ် so what do they do ဒါကြောင့်မို့လို့တဲ့သူတို့တွေဘာလုပ်ကြမလဲ they buy up the land in the countryside and establish modern livestock and dairy farms အဲ့သူတို့ကဘာလဲဆိုရင်မြို့အပြင်မှာမြို့ဝက်တွေဝယ်လိုက်တယ် establish modern livestock and dairy farms အဲ့တော့ဝင်းမြွေတွေလောက်တယ်နော်ဝင်းမြွေတွေမြို့အပြင်မှာမြို့အပြင်မှာဤတွေဝယ်ပြီးရင် modern livestock and dairy farms နို့တွေထွက်တရဝါတွေဝင်းမြွေမယ်အဲ့ဒီမှာဝင်းမြွေလုပ်ငန်းတွေလုပ်မယ်The rural farmers of that countryside begin to find it more and more difficult to earn enough to meet their daily needs. ကြီးလက်ကလေသမားတွေမြို့ပြင်ကကြီးလက်ကလည်း begin to find it စတယ်တဲ့ရှာဖို့ရ more and more difficult to earn enough to meet their daily needs. သူတို့နေ့စဉ်လိုအပ်ချက်များကိုရနိုင်ဖို့အတွက်တဲ့လုံလောက်တဲ့ဝင်ငွေရဖို့ရပို့ပြီးတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ခက်ခဲလာကြတာကိုတွေ့ရတယ် so what do they do အဲ့ဆိုတော့သူတို့ဘာလုပ်ကြလဲ they move to towns or cities to find new forms of livelihood အဲ့တော့ကြီးလက်မှာမြို့ပြင်မှာကြီးလက်တောရတွေမှာနေတဲ့တောင်သူသမားတွေကဘာလဲဆိုရင်သူတို့ရဲ့နေ့တူကကျမကြီးလိုအပ်ချက်ပဲဖြစ်ဖြစ်ပညာရေးလိုအပ်ချက်ပဲဖြစ်ဖြစ်စေဝါတွေပဲဖြစ်ဖြစ်နောက်ပြီးတော့လိုအပ်တဲ့ပစ္စည်းတွေအစားအသောက်ပြစေဝါပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒီဥစ္စာတွေဒီကြည့်လက်တော်ရတွေမှာနေပါတယ်အဲ့တော့ဘာလဲဆိုတော့သူတို့ကကြည့်လက်နေတောင်သူတွေသမားတွေကစွန့်လွတ်ခဲ့ပြီးတော့ကမြို့ကြီးတွေမြို့ပြတွေကိုဘာလို့ဖို့လဲဆို to find new forms of livelihood လူနေဖို့ကအသစ်ရှာဖွေဖို့ရန်အတွက်မြို့ပြကိုလာခဲ့ကြတယ် here the reason is economic ဒါကဘာလဲဆိုရင်စီးပွားရေးတွက်ချက်ပြီးတော့เนาะစီးပွားရေးကဏ္ဍနဲ့တွက်ချက်ပြီးစီးပွားကြနဲ့တွက်ချက်ပြီးတော့ပြောရင်တော့ reason first reason economic reason နော်ဒီဟာစီးပွားရေးတွက်ကိန်းတယ်ပေါ့ sometimes in some parts of the world because of war all the people of a village are required to abandon their homes and find somewhere else to live တချို့ကမ္ဘာရဲ့နေရာတချို့တွေမှာကြတော့ဗာလဲဆိုစစ်ပွဲတွေဖြစ်နေကြတာတဲ့အဲ့တော့အဲ့ဒီစစ်ပွဲတွေဖြစ်နေရတဲ့ကြေးရွာတွေကလူတွေအားလုံးကိုတဲ့သူတို့ရဲ့နေအိမ်တွေနေဖို့နေအိမ်တွေမရှိကြတော့ find somewhere else to live အဲ့နေစရာနေရာရှာကြ here the reason is political ဒါကတော့ political reason ပါဒါနိုင်ငံရေးနဲ့ဆိုင်တဲ့urbanization တွေ reason second reason ပေါ့နောက်တစ်ခုက the number may not be large but there are rural families who move from the countryside to towns and cities where
There are better schools, colleges, and university for their children, as well as better hospital, healthcare centers, and other medical service provides for the entire family. Mà long sentence ကြီးဗျာနော် long sentence ကြီးအဲ့မှာ compound sentence ကြီးပေါ့နော် compound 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 sentence ရမှာဒီမဲ့ comma တွေနဲ့လေတကယ်ကို long sentence ကြီးအဲ့ဒါကြည့်အောင် the number may not be large but there are rural families who moves from များများစားစားတော့မဟုတ်ပါဘူးတဲ့ဒါပေမဲ့လို့ there are rural families ကျေးလက်မိသားစုတွေကဘယ်လိုလဲဆို who moves from the countryside ကျေးလက်မိသားစုတွေဆိုတော့ကဟိုးကျေးလက်တော့ဟိုမိသားစုဟိုမြို့ပြင်ကျေးလက်တော့ရွာတွေကနေပြီးတော့မြို့ပြမြို့ကြီးတွေကိုရွှေ့ပြောင်းလာတဲ့တောသူတောင်သားဒူတွေကအဲ့တော့ဒီမှာလဲပါ rural families ဟို modify လုပ်တာ who moves from that ဘယ်လိုလူတွေလဲဆိုရင်အဲ့ဒီပဲပြောင်းလာတဲ့တောသူတောင်သားတွေအဲ့ဒီမြို့ပြတွေကလည်းမြို့ပြတွေမြို့တွေကလည်းဘယ်လိုဆို where there are better schools colleges အဲ့ဒီနေရာတွေကလည်းဘယ်လိုမြို့ပြတွေလဲဆိုရင်တဲ့ပိုကောင်းတဲ့ကျောင်းတွေတက္ကသိုလ်တွေ college တွေသူတို့သားသမီးတွေအတွက်အလားတူပဲတဲ့ဘာလဲဆိုရင်စီုံကောင်းကောင်းเนาะစီခံကောင်းကောင်းနောက်ပြီးတော့ကျမကြီးစောင့်ရှောက်နိုင်မှုကောင်းတဲ့နေရာတွေဘာလဲဆိုရင်စေဝါတွေကောင်းစေဝါလွယ်တကူဝယ်လို့ရတဲ့နေရာတွေစေဝါကောင်းတွေစီကောင်းဝါကောင်းတွေရှိတဲ့မြို့ပြတွေကိုတောင်းကြည့်လာကြတာတဲ့ in such a case the reason is social အဲ့ reason ကတော့တဲ့ last reason ဖြစ်တဲ့ social reason ပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ urbanization ရဲ့တဲ့ကောင်းကျိုးဆိုးကျိုးကဘာလဲဆိုရင်တဲ့ certainly brings about many advantages such as a greater number of hospitals and clinics all better equipped and better staffed with specialists a great number of educational institutions such as schools, colleges, and universities, and infrastructure more advanced than the one in the countryside, and of course, all the urban comforts and conveniences such as recreation centers, libraries, museums, parks, beauty salons, and hotels and restaurants. Long sentence ကြည့်ပြကြည့်အောင်เนาะတကယ်ကို5 lines ရှိ6 lines ပြเนาะ6 lines ကြီး restaurant ကြီးရော urbanization တွေ restaurant ကြီးရော long sentence ကြီးဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ urbanization ကသိကြတယ်တဲ့ bring about many advantages ဘာလဲဆိုရင်သူ့မှာကောင်းကျိုးတွေအများကြီးရှိတာပေါ့ဗျာတဲ့ပြောရရင်တော့တဲ့ a greater number of hospital and clinics ဆေးရုံတွေဆေးခန်းတွေအများကြီးရှိတယ်အများကြီးရှိတာရဲ့ a great number all better equipped and better staffed with specialists အဲ့ဒီဆေးရုံဆေးခန်းတွေကလည်းပါလဲဆိုရင်အထူးကုသမားတော်ကြီးတွေရှိကြတာတဲ့เนาะတကယ်ကိုပါလဲဆိုရင် better staffed with specialists เนาะအဲ့ဒါတွေရှိကြတယ်ပြောရရင်လည်းအဲ့ဒီမှာ semicolon နဲ့ a great number of educational institutions such as အဲ့တော့အလားတူပဲတဲ့ပြောရရင်နောက်ထပ်များများဆန်းဆန်းရှိတာဒါပညာရေးနဲ့ပတ်သက်လို့နော်ခုနကတော့သူက a great number of hospital and clinics အခုက a great number of educational institutions နော်ပညာရေးနဲ့ဆိုင်တဲ့အခြေခံအဆောက်အအုံအခြေခံခြေနေတွေအများကြီးရှိတယ်တဲ့တနည်းအားဖြင့်ပြောရရင်ကျောင်းကောင်းကောင်းရှိတယ် college ကျောင်းကောင်းကောင်းရှိတယ်တက္ကသိုလ်ကောင်းကောင်းတွေရှိကြတယ်တဲ့ and infrastructure more advanced than the one in the countryside and of course more advanced than the one in the countryside မြို့ပြမြို့ပြင်မှာရှိတဲ့เนาะတခုသောဟာတဲ့ပို့ပြီးတော့သူကကောင်းတဲ့အခြေခံ infrastructure ဒီမှာ and infrastructure ကဒီမှာနောက်ကလေ the one then the one ဆိုတာကအဲ့ဒါကို and then another infrastructure ကိုပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်เนาะမြို့ပြင်မှာရှိတဲ့အခြေခံဆောက်အုံတဲ့စာရင်တဲ့မြို့ပြမှာရှိတဲ့အခြေခံဆောက်အုံမြို့ကြီးတွေမှာရှိတဲ့เนาะအခြေခံဒီစေကန္တာကျမကြီးကန္တာပညာရေးကန္တာစီဝါရေးကန္တာဒီမှာတဲ့သူကပို့ပြီးတော့ဆင့်မြင်တာပေါ့တဲ့ and of course
All urban comforts and conveniences such as recreation centers, libraries, museum parks, beauty salons, hotels, and restaurants. ကဘာလဲဆိုတော့ all the urban comforts and convenience နော်အဲမြို့ပြနေဘာလဲဆိုရင်အဲဟိုစိတ်လက်အပန်းဖြေစရာနေရာတွေနောက်ပြီးတော့သူ့ရဲ့အင်္ဂါရက်တွေပေါ့မြို့ပြအင်္ဂါရက်တွေမှာပြည့်စုံရမယ်အဲ infrastructure တွေသူကပါတယ်တဲ့ recreation center တွေနားနေနေရာတွေနော်နားနေပန်းခြံတွေရှိမယ် park တွေရှိမယ်ပေါ့နော် library စာကြည့်တိုက်တွေရှိမယ်ပြတိုက်တွေရှိမယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဘာလို့ဆို beauty salon တွေရှိမယ် hotel တွေရှိမယ် restaurant တွေအစားကောင်းကောင်းစားလို့ရတဲ့နေကောင်းကောင်းရမယ်အတဲဖို့ကောင်းခိုလို့ကောင်းမဲ့နေရာကောင်းကောင်းတွေလည်းရှိတယ် These may be classified as economic and social ills ဒါကိုဘာလို့ပြောမလဲဆိုရင်စီးပွားရေးနဲ့လူမှုရေးလိုအပ်ချက်ကိုမျိုးစားတွေလို့ပြောလို့ရပါတယ်တဲ့ One of them is the growth of slums where people live in shanties and hovels and sanitation is adequate အဲ့ဒီမှာမှအဲ့ဒါဆိုတချို့နေကြတဲ့လူနေမှုပုံစံတွေပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာမှအဆင်မပြေမှုတွေဒါကတော့ disadvantages ပေါ့ရောက်လာပြီပေါ့နော်ဆိုးကျိုးပေါ့အမိုက်စွန့်ပစ်တာတွေတဲ့နော်စွန့်ပစ်တာတွေဘာတချို့အဲ့ဒါတွေကလည်းဘာလဲဆိုရင်အဲ့ဒါတွေကတော့ဆိုးကျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေဆိုးကျိုး There are problems of employment and overcrowded living quarters ဒါပါလို့ဆိုလူနေထူထပ်တဲ့နော်ရပ်ကွက်တွေနေရာတွေနောက်ပြီးတော့ traffic congestion and air pollution လမ်းကြောတွေပိတ်တာတွေနောက်ပြီးလေထုညစ်ညမ်းမှုတွေကဒါတွေကလည်းမြို့ပြမှာဒါပါလို့ disadvantages ဒါမြို့ပြရဲ့ဆိုးကျိုးပေါ့လူနေထူထပ်တယ် populated ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီထဲမှာစီကံရှိတဲ့လူလည်းပါတယ်စီကံမတိတဲ့သူမရှိတဲ့သူလည်း There is also a rise in the cost of living လူနေမှုစရိတ်မြင့်တယ် and also a rise in urban crime such as mugging, stealing, drug abusing, prostitution, and murder. နောက်ထပ်ဘာတွေလဲမြို့ရဲ့မှုခင်းတွေနဲ့ပါမြို့ရဲ့မှုခင်းတွေနဲ့ပါလဲဆိုရင်ခိုးတာဝက်တာလူတာရက်တာနှိုက်တာဓမြဘာလို့ဒါအဲ့ဒါမျိုးတွေဘာလို့ဆိုရင်ဒုစရိုက်လုပ်ငန်းတွေတိုးလာတယ် as a result the urban areas are not as safe as they used to be နော်အဲ့တော့မြို့ပြ area ကြီးကတော့တဲ့နော်လုံခြုံစိတ်ချမှုရှိတဲ့လောက်တော့မရှိဘူးတဲ့နော်နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့